Phaisa baijak tabuk Birsa Munda PHC o, tabuk oro thokdano nai tongo. Thokda bai kha hwnkhe thanai thokda hinwi nangna thokda mani bo khe phansini kutung bo bathakliya. Aboni swkang oro thok kisa kaham khe daui thanani uansukjak. Nai tongdi norok, choya gani khe. Finally, phai sok paijak tabuk, je jaga o phaina hinwi tongmani o jaga o phai sok paijak. Hwnkha hwnkhe phaiwi hostel kisa hapkha, hostel kisa habwi nai kisa rest khaikha. Rest khaimani pore tabuk aro tongwi aram nangliya wngwi khe baira ongkhorwi phaijak. Hwnkhe tabuk Monu bazar thanani uansugwi tongo. Hwnkhe ani uncle bo chwraino room o twlangwi kok sai tonglaio. Hwnkha hwnkhe uncle song phaikha hwnkha hwnkhe phaiwi Monu bazar thanai, Monu bazar kisa gurinai, Monu bazar gurimani pore, tarpore misti bahan bo nani, misti bahan rwgwi tongkha, misti bahan kisa se paitlang hinwi uansukjak. Hwnkhe abono tini bwrwirokni hostel se, bwrwirokni hostel bagwi khe bisingo hapna bo lachi misi jaha hai wngo. यही नहीं, अभी और सुनिए। Hwnkhe tabuk ang sokya, oro sokya, hwnkhe tabuk thangkarna norok nai tongdi choya kwrwi, hwnkhe nongno bazar thangmani rok phunukgano nai tongdi. Eko yango khe bwrwirokni hostel, tai bong amo khe school, hwnkhe amo khe bong ground, ground mane ground to just newly suko khlai tongo, ei gari rok se wngwi tongo, ground wngya kho, ei gallery se, gallery rok se boundary rok se tabuk se rwnai tongkho, yang it rok. Boundary se rwnai tongkho tabuk se. Omo khe chwlarokni hostel, khe yang boundary, omo first gate. O school o hamani tei school ni gana o no eko gate ni ayang nar amo khe bwrwng hostel. School rok to kharap ya thik tongo. Hostel bo habwi naimani hamya ya thik tongo. Joto kisu thik tongwi tongo. Kebo okra chakra rok nai tongkha hwnkha hwnkhe nijini sajla ba nijini sajwkno jodi porina rok muchung wngkha hwnkha hwnkhe o school naina rwkdi, school o tubui khe pori phai mano, admission khai phidi oro, belai kaham school. Tei mo bo manthogo joto kisu no chao ta. Hwnkhe tabuk phaisinai time bo wngkha ba, hwnkhe eko hostel, yango school, eko yang twi thanai. Hwnkhe aswkno nai tongdi. Phai sok paijak Monu bazar o. Hwnkhe amo khe yang road, yang eko Sabroom rok thangmani. Hwnkhe yang khe to chwng phaimani eko nini Agartala road. Hwnkhe bithi dogan rok tongwi tongo, bithi paina bagwi hwnkhe bithi dogan biyango saimanya wngwi tongkha. Hwnkhe rwchapjak nugwi manai borok bwswk jordi bang, borok bwswk kwbangma bazar o. Yang bo, yang bo thang bazar thanmani borok bwswk kwbangma. Phunuk o jaga o. Phunuk o amtwi khe phalo. এটা কত করে এটা? 30 টাকা? 20 টাকা? Kuruk sumani, kuruk a, kuruk motha khajak biskut khalai mani. Borok phai tongo, motha o 20 taka khe phalo hwnwi khe aro ah jaga bo jora na kha hwnkhe 30 taka khe mana hwnwi khe. Kuruk to milik milik sasta no haikhe no. Chikon chikon da thok thok tongo, tongma tongya. Thokya wngnai abo. Thogwi phano mano. Wngkha khlai manya. Hwnkhe abono dugan naithokna, dugan naithokmani pore kaisa malai dugan naithokna hwnkhe dugan aswk berai naithokmani pore se lengmai lengsa bike tubui ma phaikha, yang oni tai kaisa jaga o bike tonmani, hwnkhe bike tubui phai se yang berai naithokgwi se malai se o jaga tabuk finally phai malai, malai phaikha o jaga o. Ani hai tabuk sokpai kha yang bazar bisingo tabuk thangwi tongo. Misi bahan paina hwnwi khe misi bahan naina khe na bo twi. Hwnkhe nai tongdi ar mobile bo battery kisa kom wngwi tongkha, hwnkhe battery to kom wngkha. Nono phunugwi phunuk mano, battery pura charge paidi paidi nokha, charge bo ready phaijaliya phaiphuru. Hwnkhe try khaino omo phunuknani. Nai tongdi, nai tongdi, choya kwrwi norok. Thik ache. Omo khe bwswk sa? Ha? Omo bwswk? Ha? Omo bwswk? 250. কেজি থাকে 200। কেজি থাকে 200। Abo bekereng, bekereng da nakha wngkho. Aro bekereng, bekereng aro to bahan. কেজি থাকে 200। Khama nai lak lak. Bahan. Ha, nama nang pari. Misi bahan to nai paikha tabuk, misi bahan KG bwswk hinwi swngmani sao borok 700 taka KG hinwi, hwnkhe KG na khe kom da khaimano, wansukmani kom bo khaina soikha. Hwnkhe KG naliya, just 500 tubui phaikha. O 500 baino motamuti chathok dorok mano hinwi wansuk kha khaio. Hwnkhe mobile charge kwrwi kheno onyo baki rok phunukna manglakha. Hwnkhe tabuk samung toro emne khe manwi paijak tongkhe kwrwi kha. Manwi bo oro manwi rok bo bisi dam wngya, emne dam kom hai mano. Manwi bo joto no manthogo, yang khe berma dukan rok, berma karan dukan rok. Hwnkha khe mobile bo charge kwrwi kha ba. Mobile bo charge kwrwi kha, hwnkha khe satung bo tungmo, satung bo tungmani mar tongkha. Hwnkhe satung bo mobile charge rwma kha, charge rwui ya khe phunugwi mankha, phunugwi manglak kha. Mobile bo charge kwrwi kha, hwnkha khe tini bagwi aswk no wngnai. Ar kebo chajagwi tongkha hwnkhe comment khai saimano, ar kebo channel jodi kwtal tongwi tongkha hwnkhe subscribe khai rwdi, tai next video ba bwskang video buini swkang naina bagwi khe bell icon no sini rwdi, ta pokdi, ar nini bro no support khaidi, nongni bagwi taibo kwtal kwtal video twi phai tongo. Tini bagwi aswkno, jotono hambai and thank you, choya khe nai tongma bagwi.